Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab tau rov qab tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube no dua ib zaug ntxiv thiab. Mas peb tuaj ntsib sib ntsib hnub no kuv npaj tau ib qho xov xwm me ntsis tuaj tham rau peb sawv daws tau paub tau mloog ua ke. Mas nyob li qhov nej pom ntawm no, nws yog ib daim teb nplej na, mas nplej tuag tag li tej nej pom no na. Es hnub no sawv daws tuaj saib na, coj cov me kwv tij no sawv daws tuaj saib saib yuav ua li cas, vim tias nplej tuag tag lawm, ces saib yuav npaj lub tswv yim li cas no na. Saib yuav npaj lub tswv yim li cas, yuav mus ua dua ib daim tshiab rau nws los lig lawm thiab no na. Ces saib sawv daws puas sib pab pais cog li ib hnub ob hnub rau nws no na. Ces cov no yog puav leej yog sawv daws tuaj saib daim teb no na. Tuaj saib daim teb no nplej tuag tuag ces sawv daws tuaj saib, yog kwv laj tsis tau noj lawm ces mus ua dua daim tshiab, daim no ces tsis aus li ntag na. Ces ntshe kwv tij sawv daws tseem tau mus pab li peb plaub hnub rau nws thiab, ntshe nws thiaj tau noj na. Vim tias me nyuam coob coob ces ua teb ob leeg xwb ces tsis txaus noj thiab na yom, teb los tseem phem li no thiab, ces thiaj ua rau muaj kev txhawj xeeb na, ces sawv daws thiaj tuaj xauj, thiaj tau tuaj muab yees rau nej sawv daws pom li no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nplej tuag tiag tiag na. Tus txiv ntxawm yog tus ntawm no ntag na. Nplej ces tuag tas li nej pom qhov no, cov nplej no twb tau ob hlis lawm na. Twb txawm puag thaum lub 6 hli xiab, ces zaum no twb yog lub 8 hli xiab no ces twb tau ob hlis na. Nplej tim 22 hlis rau zaum no lawm ntag. Zoo li no xwb puas yuav tau noj cov phooj ywg? Sawv daws pab saib na, ntshe zoo no ntshe yuav tsis tau noj li ntag na. Ces peb mus saib lawm nram no seb nws ho zoo li cas na. Soj qab saib lawm nram no seb nws ho puas tuag li pem no thiab. Muab saib los mus ces nram no leej tuag tib yam nkaus. Nram no leej tuag tib yam nkaus na, tib yam nkaus thoob teb, tsis yog ib qho xwb. Cov av no nws kuj tsis phem phem luaj twg thiab, tiam sis xyov yog vim li cas xyoo no kuj los nag kawg thiab. Tiam sis mas xyov cov nplej no yog vim li cas nws ho tuag li no na. Thaum tuaj nws kuj tuaj zoo kawg lawm thiab, tiam sis mas yog vim li cas zaum no na, nws loj no nws cia li tuag tag na, tuag yam nej pom qhov no na. Tuag tag no, cov me kwv tij no sawv tuaj xauj na, yog tsis tau noj ces yuav mus ua rau daim tshiab rau tus txiv ntxawm thiab no na. Teb ces zoo li nej pom no xwb twb tau ob lub hlis los no lawm. Phem tas zog, yog zoo li no xwb ces ntshe ua tsis tau noj na tsoom phooj ywg na. Phem tiag tiag. Saib na, zoo li no thoob teb na. Zoo li no thoob plaws teb xwb na. Tsis muaj ib qho uas yuav zoo ci muaj kev cia siab li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, phem tiag tiag, ntshe yuav tsis tau noj li ntag lauj, zoo li no xwb os. Es txuas ntxiv no ces coj nej sawv daws mus saib qhov clip video no na, uas peb tuaj thaij no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj tas no ntag, peb yog kwv tij tsis tub na. Ces sawv daws thaub cog ib hnub nraud na. Ub, nplej tuag tiag tiag. Tas no ntag, kuv tias hnub ib lam zoo no na, hnub ib na, hnub uas kuv tuaj uas, thaum uas peb txawm them teb na. Nplej tuag tiag tiag, teb liab plaim thiab na. Tuag tas lawm os. Kuv tsis dob tsis nthuav na yog kuv na. Thaum tsheb tuab kawg thiab no ces do du. Tsis yog tias, los yog tias muaj ib hnab noob zaub nyooj es muab noob zaub nyooj tseb kom thoob plaws no ces cov nplej no lawv cov noob zaub nyooj. Phem no ntag. Cov av no cas phem luaj yog? Cov av no muaj kab qis ne. Nplej twb loj kawg. Tab sis tseem tuag. Sib npaum no ntshe tsis tau noj lawm. Teb ces phem tiag tiag. Sawv nplej tuag tiag tiag, teb plaim. Twb tau ob hlis as Txiv Nkaj? Tim hli los tim ob hlis a? Tim ib hlis. 6 hli 12 13. Twb 7 hli 12 13 ces lab ib hlis, 8 hli 12 13 twb lab ob hlis no mog. Tshuav rau hnub ces lab ob hlis mog. Yuav ib hlis os. Tshuav rau hnub ces lab ob hlis mog. Yog 8 hli, 8 hli xiab no ne. Twb lab ob hlis no nplej zoo no mas tsis tau noj. Yog ntshe nplej mas twb tsis tau tim hli mas twb ntsuab li qhov tim puag roob tid mas thiaj li os. Tej no ces yog tej zoo kawg li na. Cov nplej no lawv ob hlis nkaus zoo no. Phem tiag tiag.